a ku amukela eka mahlalu wa xitsonga tv hi kombela leswaku u subskriber u tlhela u photosa xitlulokwana gazankulu a hi nge ku tyisi mahlahla albumu ya beni mayengani the president ya vumbirhi ya le ka lembe ra ma222 ya december revolution yi ta huma hi siku ra15 enamhala eka lembe ra ma222 kutani ke eka nkandziyiso lowu hi lava ku mi nyika nxaxamelo wa vanhu lava va rhandzi na vaseketeri va vunanga bya xitsonga va ehleketelelaka leswaku va ta va va bifiwile kumbe va tseketseriwile hi tinghoma eka alibamu leyi hi vulavulaka hi yona hi beny mayengan the president munhu wo sungula loyi a languteriwaka ku va a bifiwile eka december revolution ya le ka lmb ramab22 ya ben mayengani the president i e mukondleteriwa tigigi yena xiselebritani xa ka gaza yena masipala wa n'wina hi e ta swi tekela enhlokweni leswaku so masipala wa n'wina n'wina varhandzina vaseketeri va vunanga bya xitsonga na vunyanyuri bya vatsonga kwala ka lembe ra magibr 22 i ngaku u ve a yi kandziya ncila eka benny mayengani the president hi ta swi lemuka leswaku loko hi ri karhi hi lulamisela ku ya eka siku ra ku tlangela mfuwo na ndhavuko hi n'hweti ya ndzhati masipala u ve a paluxa mhaka ya ku ri bani mayinga ni the president vhari bona avaswilavi ku rhambiwa eka ntirho unwe wa tigigi na Mr Post Ndlovu akandzela hikuvula leswa ku swivula leswa ku bani mayinga ni the president kusukela khale hi bona lava avapfalapala tigigi ta Mr Post switi komba onge swihehlolo leswi swinga endlwa hi masipala wa nwi na ehenhla ka ben mayengan the president a swi fikangi kahle hi mhaka ya ku ri masikundzhaku kwala ka lembe ra magi0ibr 22 hi tshama hi vona ben mayengani the president na tshinya vantshwa va ri eka nkandziyiso kwalaho ka nkandziyiso lowuya ben mayengani the president a va ri na tshinya vantshwa va vule na marito ya leswaku kasi vanhu va ka mageva monitoayini va kandzela hi ku vula leswaku hi ta hlangana hi december kutani keswe swo swi endle leswaku varhandzi na vaseketeri va vunanga bya xitsonga va ehleketelela ku ri ben mayengan the president hi marito ya ku kasi vanhu va ka mageva monitoayin hi ta hlangana hi december va vula leswaku va lava ku bifa mukondleteri wa tigigi masipala wa n'wina yena mfana wa power vatseketseriwa va vumbirhi swi tikomba onge na vaxitichi <muchos> xa munghana lonene f m ma komba ndlela va wela eka lava va nga ta va va tseketseriwile eka alibamu leyi hi vulavulaka hi yona ya benny mayengani the president hi mhaka ya ku ri walaha xikarhi ka n'hweti ya hukuri eka lembe ra magiib0r 22 hi vone varhandzi na va seketeri va benny mayengani the president va vutisa benny mayengani the president eka swiyenge swa mabulo swa ku hambanahambana ku ri xana hi kokwalaho ka yini albamu ya beny mayengan the president leyi nga huma eka n'hweti ya mhawura eka lembe ra magibir 22 leyi nga tyiwa leswaku jesu yi ri karhi yi nga tlangiwi hi ndlela leyi enetisaka emoyeni eka munghana lonene f m ma komba ndlela eka xivutiso lexi ben mayengan the president va ve va hlamula va vula leswaku lavaya va lwa na mina hi ta hlangana hi december kutani ke swi endle leswaku varhandzi na vaseketeri va vunanga bya xitsonga va ehleketelela ku ri inga ku na va xitichi xa munghana lonene f m va ta hola bifi munhu wa vunharhu loyi ku ehleketeleriwaka leswaku u ta va a bifiwile eka december revolution ya leka lembe ra maii222 i mistr post ndlovu hinkwerhu ka hina ha swi tiva leswaku mistr post ndlovu na, na ben mayengan the president hi vona vaphikizani lavakulukumba eka vunanga bya xitsonga hi vona valala lavakulukumba lava eka n'hweti ya n'wendzamaala eka lembe ra maiibr 22 ma lokoalbam ta vona tihuma hi vumbirhi bya tona va nga ta va va ri karhi va phikizana va nga ta va va ri karhi va lwela bikiri na timendlele kutani ke hi swi languterile leswaku ben mayengan the president va tseketsela mister post xihlambanyo hina vamahlalo wa xitsonga tv kwala ka youtube a hi hlohloteli rivengo madzolonga kulwa na ku kokelana exikarhi ka tinqambhi kambe ke ho vika hi hlela hi tlhela hi chukachuka mahungu hinkwawo lawa ya fambelanaka na vunyanyuri eka vatsonga mina muhaxi hi mina mahlalu wa xitsonga kwala ka xitichi xa mahlalu wa xitsonga tv xa le ka youtube hi ku tsonga hata lokukulu ha kombela leswaku mi hi seketela hi kuva mi photosa kunupu leyi i nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana lexi nga kusuhi na yona leswaku mi ta kota ku va mi fikelela hi ku olova mikandziyiso Na mahungu ya hina hi thela na kambe hi kombela hiku ti tsonga hata swinene leswaku mi hi seketela hi ku va mi photosa kunupu ya xikoweto xa voko leya ingatiwa leswaku like mahla luwa xitsonga tv lani ile finalini gazankulu ahinge ku disi mahlahla